Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче яш-кӗрӗм валли «Асам» фестиваль йӗркелерӗҫ. Республикӑра паян 400 шкул театрӗ, унта 5000 вӗренекен ҫӳрет. Вӗсене фестиваль пӗр тӗвве пухрӗ те. Ҫак ӑмӑртӑвӑн муниципаллӑ тапхӑрӗ пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пуҫласа ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пычӗ. Умра республика тапхӑрӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пуҫласа пӗрремӗш хут шкул театрӗсен «Асам» фестивалӗ иртет. Проект кураторӗ – Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Хумхану туйӑмне пытарса пысӑк сцена ҫине тухасси, пултарулӑха кӑтартасси кашни ачашӑн тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн кӗтнӗ самант. Фестивалӗн муниципалитетсенчи тапхӑрне ҫамрӑк артистсем уяв евӗрех йышӑннӑ. Финала вара вӑтӑра яхӑн ӗҫ лекнӗ. Ырӑлӑх вӑйӗ, чи пысӑк юлташ, пӗрремӗш вӗрентекен. 21 тӑрӑхри тата 5 хулари шкул театрӗсем ӑсталӑха ӳстермелли картлашка, ҫӗнӗ ҫитӗнӳ ушкӑнсенче ҫӗнтерӳҫӗ пулма тупӑшӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче тӳресем республикӑри ултӑ театрта тӗрлӗ номинацире кам маттуррине палӑртӗҫ. Чи маттур артистсем регион тӑрӑх гастрольсене ҫӳреме тивӗҫӗҫ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.